Malɛ, malɛ, malɛ. Mathiknikun cä kɛ jek nyɛti. Cia thiec kɛ thiec ni ti buɔ̱m buɔ̱m lɔŋ, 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 lɔŋ. Cia cäŋ dee bɛ yal a jak kä ɣöö ni ɛn ɛ ma dal a tok. Ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn gul kɔn nyäŋni lo̱k ala thuɔ̱k. Cia thiec, cia ŋä thiec ɛn ɣöö nɛnɛ kä ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Angelina, deri nhɔk ɛ cɔwdu bɛ kuɛn kɛ ciɛŋ mɔ dɔ̱diɛn? Ala wut mi cɛ go̱r bɛ kuɛn, whether nhɔk jɛ wala luk jɛ, ɛn a lat. Ciɛ dee mi luäŋ kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö biɛ jiö ci bi kuɛn kɛ buɔ̱m, a kɛnɛ lar i̱ luaacdɛ ɣöö nɛnɛ ɛ cɛ bi kuɛn. Tëë kä wuni bändämɛ ci kɛn kuɛn ci kɛn ɛ nhɔk. Kä musuliya cɛ bɛy. Ci dee go̱r bi te män diɔ̱k män ŋuan. Nɔmɔ mamɛ ni ji̱. Tha̱a̱ŋ wuni te nhɔk kɛn ɣöö bikɛ tekɛ ciek kɛl. Ciek rɛwdɛ la wɛ ka̱m rɔɔdɛ thi̱n. Kɛ ɣöö mi ciɛ nhɔk kä ciɛ go̱r ɣöö bi nööŋ rɛy tëëkädu thilɛ rɛk. But kä ɣöö lar yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ci raan cɛ go̱r nyääk mar wa̱a̱t kulu, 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 kulu. Bi te ni nyin cäŋ nyin kärɔadu. Ala ŋän thil mi cä nä nhɔk kɛ jɛ ɣöö bi tekɛ nyak. Gua̱a̱r Isaac mëëdan tɛk mäni nyin ŋuan. Däm mi ca wä tɛk mi latkɛ. Latkɛ jɛ a gaat Isaac la ni a lät a gɔaa. Kä mi ci nɛ ben cäŋ. Te nɛ kɛ namba ram a gɔaa la lɔcdɛ la tɛthɛ. Ɛn ɣöö dee nɛ ba i̱ ben dap dämuɔɔr kiɛ nyimuɔɔr cɛ jiɛk. Kɛ gat tin ci ti bɛ dap in ciek ba nööŋ kɛn gat ci dap diɛn ɛ diɛn ɛ kɛl, riɛm ɛ kɛl. Bikɛ la̱t ni lät kɛɛl run. So cä ni dɔ̱ lo̱k. Thilɛ reason mi dee lo̱k jɛ. Ko̱m wa nööŋ yɔ ŋäc nɛy ti nɛy cäŋ dhɔran ni wun kä kɔn cɔwdä. Ba bi moc ŋuɔ̱tkɛ ɛn ta̱a̱ kɛ ŋuɔ̱tkɛ ti yian rɔɔdɛ rɛy dhɔaarä. Thilɛ mi dee lo̱k jɛ kɔn a luɔ̱c ni yɛ. Cä ni dɔ̱ lo̱k ɛn bi nyuur rɛy duëël. Ciek ba nööŋ bi nyuur rɛy duëël. Ca nɛy mat kɛɛl bi nɛy nyuur duëël a kɛɛl bä. Thilɛ rɛk kɔn i̱ cäŋ nuɔ̱ɔ̱r mëëdan. Män ni ŋa kuɛn ni cop kɛn ti nyin ŋuan la kɛn te dhɔr kɛn. Rɛk ɛmɛ te ɣöö tɛkɛ ti kɔ̱kiɛn ti ci kɔn kɛ la bi nööŋ rɛy tëëkä. Ti dee na moc rɛk jɛn kual a da̱a̱k kɛ na dɔn. Kɛ car a wal cɛ kän jɛ jɛn car a cär kɛ kɔn. La car ni ɣöö di̱t naŋ ram dɔ̱diɛn di yi moc rɛk. Ci cär ɣöö nɛ kɛn yɛn dɔ kɛɛl tɔ cäŋ ben riɛk cäŋ tɛn yɛn mäŋ ni yɛ dee yɛn nyieny kɛ kɛ. A kän kumɛ kän a ben. La cieŋ mi di̱i̱t gɔaa. Cieŋ mi di̱i̱t ba la ŋa̱c kɛ gɔɔydɛ lo̱o̱ mi tɛk riɛk mi ci kulɛ ben. Ci raan a ŋa̱c ɣöö nɛnɛ cieŋ mɔ gɔaa di kɛ tɛk kɛ gaat ti tɔ̱ŋ ci rɔ bi luäŋ kɛ gaat ti bi rɔ luäŋ kɛ gaat ti bi tɛk lɔc. Cieŋ mi di̱i̱t gɔaa. A jɛn message dee mi luɔc yɛ. Cɔw dee no̱o̱ŋ kɛ cäŋ kɛn a wal. Thɛl ŋä riɛk. As bi nyuur duɛlɛ. Bi lät ni lät kä ti latdä ni wän kä. Thɛl ŋä mëë kɛlɛ jɛ mi ca yɛ nyin kɛ luäŋ. Mi luäŋ yɛ nyin kɛ. Mi bɛ nyin kɛ luäŋ, okay. But mi cɛ nyin kɛ luäŋ bɛ ta̱a̱ din bɛ guic. Ɛ jɛn gör ɛ bä lar yɛ. Ɛ jɛn message gör ɛ bä bi luɔc kɛ message ni kum. Kɛ cɛ rɛ mi cɛ yɛ tɛk la ran ɛ dɔl yɛ bi ran nyuŋ ni ŋä thiee nyɔk. So jɛn gör ɛ bä lar yɛ mɔ. Cäŋ no̱o̱ŋ kɛ la wän kɛ bi bɛ nyin kɛ cay luäŋ. Thɛl ŋä mëë kɛnɛ.